Það er komið tími á CrossFit Open Vlog part 2. Open æfing nr. 2 var kynnt í gær klukkan 2 nóttina hérna í Danmörku. Ég var ekki annað að horfa á það og mæti vinnur klukkan 7, þannig að ég búin að vera stay off social media í allan dag. Var alveg heima, bara nýkomin úr vinnunni, ætla að voru að borða, sest niður og horfa á þetta. Jæja, tjekkum á þessu. CrossFit Games, Steve Castro. 18.2 is one dumbbell squat with two dumbbells, one bar facing burpee, two, two, three, three, four, four, all the way till 10, four time with a 12 minute cap. 18.2 is going to burn. Yes, it's a sprint. We got the dumbbells back. We're going below parallel and Dave, guys, hey, this is my I'm just getting started. Já. Ég fatt ekki að það sagði I'm just getting started. Ég spóði þetta sem meira hefði. That, my friends, is 18.2. 18.2A is... Ok. Það hlutaði það, það var ekki svo mikið. Ok, þetta alveg mjög skemmt blott, ég alveg spenntu fyrir þessu. Alltaf aðeins sem ég get gert, allt bara basic, knéböy, burpees, clean, en þú veist, ég ekki nærri því einhverju clean þingdi eins og kempur, sko. En ég ætti alveg að ná þokkalega góðan tíma í fyrirpartinu, þannig ég hef nægan tíma til að ná upp einhverju þingd. Ég var að segja eitthvað, allt yfir 90 kíló í cleanunu er bara pluss. Jæja, laugardagur, öðru nafni Open dagur. Eru að tjekka snjóinn sem í Köpenna. Þetta rugl. Herra, það komið að þessu. Við ætlum að byrja daginn á því að skella okkur á æfingu. Eða Karl að taka góða æfingu og ég ætla bara að fylginni og taka nokkuð clean og svona prófa hnepeitna með þessum lóðum og svona aðeins sem var smá tilflýku fyrir þessu árið byrjum. Ég veit ég sagði í gær eða fyrir þessu vídeói allt yfir 90 kg í klínunni væri rosa gott en ég var gjössalega að ofmeta það held ég held að eftir þessa æfingu og eftir 55 hnepur eða eitthvað og þessi burpees þá verður maður alveg með smá gúmmifætur sko þannig að ég segja bara allt yfir 70 sem ég bara stefna það þannig að ég byrja örugglega bara með 70 á stönginni og ætti nú ná því þokkalega öruggt og svo bara sjáum við til að gerist út frá því já, þannig að let's go. Já, komin í Vesturbronx og við ætlum að taka nokkur clean og svona í upphitun og prófa kannski nokkur burpees eða stöðingina líka. Kortir í 12, búin að fara heim, borða, horfa smá YouTube. Nú bara rölt hann í box. Ég er að vera svolítið hættu við þetta vot, sko. En ég held að alveg sama hvað maður reynir að undirbúa sig og ætla að peysa sig og eitthvað. Þetta verður bara ógeðslega erfitt. Og þetta var svo mikið að snúast um að bara halda áram, halda áram, halda áram. Og, veist, ég held að þessi hringur 7, 8, 9 og 10. Það verði bara viðbjör, sem það var alltaf að byrja að hitta ekki að létt, 1, 2, 3 og já, svo aftur að kikkin bara bruni, sko. Ég hefur hennar enga hugmynd hvað eitthvað er lengi þessi, ég horfði ekkert á þá að gera þetta í tilkynningunni og ég er ekki með að sjá tíma hjá neinum sem langar að segja, tæpar 6 mínútur en ég hef ekki hugmynd, sko
Já, það bara að keyra á þetta. Klínið, ég hugsi að byrja í 70 kílóum. Þú veist, það ætti alltaf að fljúga upp auðvitað. Svo bara spurning hvernig 80 kíló fara og hvernig, hvort það lappið drá með séu gúmmi eða ekki þau eru búin að þessu. Já, ég raunin veit ekki neitt, þetta bara að mæta og gera, sko. Let's do this. Just
holy fuck, sko. Þessi ég hafði búin að gera mér áfitt að væri erfitt. Þessi fólk í fyrstunningu var ógeðast erfitt. Svo komið ljós að mátti power clean þessu. Þannig ég á meiri inni þar. En ég tók 115. Ég held ég að kannski einu sinna 120 ára. Það 115 er bara píkanlega gott, sko. Mega sáttur. Jæja, 18-2 búið. Ég geti alveg sagt að því ég held ég hefði ekki getað gert það betur en ég gerði, sko. Hér er fullt tempo allan tíman. Alltaf hann broken, fekk eitt no-rep í hnebjónum. Örgulega því fór ekki djúpt eða eitthvað. En, sko, eins mikið ég bara búum undir, það væri erfiðar ný held ég. Þá var þetta erfiðar að heldur að þú haldir að þú haldir. Það er bara rosalega fallt. Bara strax í þriðjum fyrir þetta var að finna aðeins. Svo þegar ekki meira sex endurningum. Fucking ei, sko. Ég held dóðunum einhvern veginn, ég stuttið því ennið á mér, ég var að gera þetta. Og já, en þetta var ógæslega gaman. Klára þarna okkur 7.38. Þú þarft þarna einhverja mínútur til að hvíla þig, skilju, en leið og stendur upp og klára fyrsta klínið. Og svo er alveg fullt af fólki hérna að öskra því okkar. Að þá bara eins og kom smá svona adrenaline kick og ég fann ekki fyrir þreyti. Peppaðist bara í gang. Gæðum við sáttum með mig í power clean, svo ég mjög betri í því. Þannig að í staðinn fyrir að ætla kannski 90 upp, þá fór 115 upp. Ég held ég max 120 í ógeðslega ljótu klíni sem heldur sér til á þessu vloggi, einhvers þar í gömlum vloggum. Segir kannski linki fyrir neðan eða öxu klippinu undinn. En já, ég illa sáttur. Þannig að núna bara cozy Saturday og ég ætla að fá mér eitthvað gott að borða og svona. Ég er strax svona stífir í lærunum líka. Þetta eru nýja hæði mín, það er Open og eitt Ben & Jerry's. Þetta er staðan í dag. Það er bara chill og Team Richie. Og það styttist ég trúið mér Ben & Jerry's. Post 18.2. Ég held ég eitthvað skilið. Það er ykkar upp á Ben & Jerry's. Þessi eða Salted Caramel Tart. Adam, out on tour done, chill helgi, Adnan kemur heim svona næstu viku, hann er kannski með okkur, annars sé ég ekki bara í out on 3.